¡Baile con un gay! March y Lisa, prometan que no van a decírselo a nadie. ¡Prométanlo! Tu actitud es ridícula. ¿Tú crees, March? ¿Tú crees? Piensa en la plusvalía. Ya no podemos decir que solo gente normal ha pisado esta casa. Qué pena que pienses de esa forma, porque Javier nos invitó a dar un paseo hoy y vamos a ir. ¡Ay, no! Yo para nada. Y no solo porque es gay, sino por taimado. Al menos debió tener la delicadeza de hablar afeminado para que todos supiéramos que es así. ¿De qué diablos estás hablando? Ya me conoces, March. Me gusta la cerveza fría, la tele fuerte y los homosexuales locas.